Тӑшмансем тапӑннине радиопа пӗлтӗмӗр. Урама тухрӑмӑр, вӑрҫӑ пуҫланнӑ тесе кас тӑрӑх чупрӑмӑр. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче урӑх выляман, вӑхӑт та пулман, вӑй та ҫитмен. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралнӑ Клавдия Кузьмина Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнине те, 1945-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне те астӑвать. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май тыл ӗҫченне уявпа саламларӗҫ. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Ҫӗнтерӗве фронтра мар, тылра туптанӑ Клавдия Авксентьевна. 1941 ҫулта вӑл вунӑ ҫулхи хӗрача пулнӑ. Ҫапах та эшкер тапӑнсан аслисемпе танах ӗҫлеме тӳр килнӗ унӑн. Ир тӑнӑ та хӗвел, хӗвел тухман-ха, эпир уже хирте. Тыр выратпӑр алӑпа, ҫурлапа. Хӗвел анать-ха, эпир все только хускалатпӑр. Тырӑ веҫ мӗн пуррине веҫ фронт валли. Пӗр-пӗринчен кая юлас мар, маларах пырас пулать, маларах тырӑ выратпӑр вӗт те, кая юлсан намӑс. Малалла каймалла вӗт. Вот вара тӑрӑшса ӗҫлеттӗмӗр. Ах, пилӗк градаци тӑраттӑмччӗ тен те пӗчӗккӗ вӗт-ха пулнӑ. Асли вара аппа пӗшкӗн, пӗшкӗн атя выр. Уй-хиртен пуҫтарсан вырнӑ тырӑна тӗшӗлемелле. Ку ӗҫе те хутшӑннӑ кинемей. Шкултан килсен колхоз йӗтемне авӑн ҫапма утнӑ. Пӗчӗк мӗн пурччӗ молотилка, ултӑ пар лаша вара вӗсене ҫаврӑнса ҫавратчӗ те вара молотилка ӗҫлетчӗ. Вара ҫанта эпир хӗрарӑмсене кӗлте парса тӑраттӑмӑрччӗ. Ашшӗ колхоз председателӗнче ӗҫлени те хӗрачана яваплӑрах пулма хистенӗ. Вӑл 50 ҫултан каҫнӑ арҫын пулнӑ. Ҫулне пӑхса ӑна фронта илсе кайман, хутне панӑ пулсан та. Астӑвап мӗнле вӑл макӑрнине. Ним те колхозсем ӗҫлетпӗр, веҫех ярса парать. Колхозниксем тет ним те параймастпӑр тет. Вот ҫавӑнпалан питӗ переживать тӑватчӗ. Вӑрман касма та каятчӗ, хӑй те каятчӗ атте. Вара вӑл вӑрҫӑ пӗтиччен веҫ председателем ӗҫлесе, а эпир ачасем ведь аттене подводить тумалла мар, тоже питӗ лайӑх ӗҫлесе. Клавдия Авксентьевна кашни кунах ӗҫленӗ. Ывӑнса ҫитнипе урама выляма тухма та вӑй пулман хӗрачан. 1945-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ халӗ те куҫӗ умӗнчех унӑн. Пурте урама тухаҫҫӗ. Хӑшӗ макӑрать, хӑшӗ савӑнать, хӑшӗн ашшӗ вилнӗ, хӑшӗн упӑшки вилнӗ, хӑшӗн ачи вилнӗ. Ҫапла вӗт-ха. Пирӗн урамрах тӑхӑр ҫын, тӑхӑр ҫын вилнӗ, вилни. Вот пирӗн пысӑк ял пулман, тӑваткӑл ялччӗ. Киле килсе саламлани маншӑн пысӑк чыс. Нихӑҫан та кӗтмен, тет Клавдия Авксентьевна. Тыл ӗҫченне Шупашкарти улттӑмӗш шкул кадечӗсем те саламларӗҫ. Если опасность мешает становится Родина как монолит. Раиса Урядӑна та Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламларӗҫ. Кӑҫал вӑл 99 ҫул тултарать. Вӑрҫӑ пуҫлансан вӑл Ҫурҫӗр флотӗнче матрос пулнӑ. Кола ҫур утравне хӳтӗленӗ, виҫӗ хут суранланнӑ. 1944-мӗш ҫулта ӑна киле янӑ. Паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Раиса Григорьевнӑна Совет Заполярине хӳтӗленӗшӗн медальпе чысланӑ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.